Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin, ürmetli musulmanlar. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününde yapacaq ibadetlerimizni, namazlarımıznı, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Amin. Biz keçken vaazımızda peyğamberlerge iman aqqında laf etip başladıq. Elbette, ayetlerge, hadislerge köre, Quran-ı Kerimde Allahnıñ sözüne köre, Peyğamberimizniñ aytqan sözlerine köre, peyğamberlerge iman etmek dinimizniñ esasıdır. Peyğamberlerge iman degenimizde asıl peyğamberler degen kişilerniñ bar olğanına inanmaq kerek, yani peyğamberlik müessisesi. Adem aleyhisselâmdan başlap peyğamberimizge qadar Allahu Teala halqlarğa peyğamberler yollağanına inanmaq. Bir de peyğamberlerniñ aqtır, kerçektir olğanına inanıp, Allahtan doğru din yolunı ögretkenlerine inanmaq. Bir de Quran-ı Kerimde añılğan er bir peyğamberge inanmaq. Quran-ı Kerimde 25 tane peyğamberniñ adı keçe. Bu peyğamberlerniñ episine ayrı-ayrı inanmaq da dinimizniñ esasıdır, farzdır, boyun-borcumızdır, er bir musulmannıñ inanmaq kerek olğanıdır. Ve bunı inkâr etmek, buna qarşı çıqmaq, bu dinden çıqmaq demektir. Ona köre de peyğamberler aqqında Quranda Ayetlerde ya da Peyğamberimizniñ sözünde keçken er şeyge biz inanmaq kerekmiz, musulman olmaq içün, çünki dinimiz bir bütündir. Biz Allahnıñ sözüniñ episine, Quran-ı Kerimniñ er bir ayetine inanamız ve Peyğamberimiz aytqan sahih hadislerniñ episine inanamız. Ve biz bilemiz ki, Peyğamberler bir silsile olaraq keldi, yani bir-biriniñ işini devam etip keldi, nevbetleşip, peş-peşe keldiler ve böylece Adem aleyhisselâmdan başlap Peyğamberimizge qadar nice peyğamberler keçti, er bir halq içün belli bir devir içün kelip ketken ediler. Amma soñ peyğamberimiz, Bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemdir, ondan soñra peyğamber olmaycaqtır. Peyğamberimiz Hatemül Enbiya, peyğamberlerniñ, nebilerniñ müürü, soñkisidir. Ve bütün insanlarğa ve qıyamet kününe qadar kelgen bir peyğamberdir. Bunen beraber bütün peyğamberler haq dinge çağıra ediler. Aynı dinge çağıra ediler, İslâm dinine çağıra ediler. Aynı iman esaslarını biz añlata ediler bütün insanlarğa. Sadece peyğamberlerniñ bazı ketirgen qanunları farqlı ola bile edi. İnsanlarnıñ adetine köre ya da Allahnıñ emrine köre şeriatları, dinleriniñ yaşayışı, ibadetleri farqlı olmaları mümkün edi. Yoqsa iman esası, temeli bir Allahqa inanç aynı bütün peyğamberlerde. Şimdi peyğamberlerni diger insanlardan ayırğan şey nedir? Diger insanlardan ayırğan şey vahiydir. Vahiy, Allahnıñ peyğamberlernen laf etmesi, olarğa sözüni yollaması, olarğa belli haberler yollaması demektir. Yani er bir peyğamberge vahiy kelgen edi. Vahiy degenimiz arap tili tili boyunca manasına baqsaq, arapça bu ilham manasına kele. İlham, yani başqa bir yerden kelgen bir bilgi, bir coşqu, bir eyecan, duyğular, bilgiler manasına, haberler manasına kele. Gizli qonuşma, gizli emir, işaret kibi manalarğa da kele vahiy sözü. Amma Quran-ı Kerimde Vahiy sözü işletilgende em luğat manasında qullanıla, em de dinimiz tarafından termin olaraq da qullanıla. Dini, luğat manasında, işte bu aytqanımız manalarda peyğamberlerden ğayrı kimseler içün qullanıla. Meselâ, Quran-ı Kerimde aytıla ki, Allahu Teala ayvanlarğa vahiy ete, bazı insanlarğa vahiy ete, yani bildire. Manasında, ilham kele. Bu ne manada? Meselâ, Quran-ı Kerimde buyurıla ki, balqurt Allahtan kelgen vahiynen, Allahtan kelgen bilginen çiçeklerge uçıp kete, andan toplay bir şeyler, soñra ondan bal yasay. Allahnıñ emrinen bunı yapa, yani Allahnıñ. İlhamınen bunı yapa, dep bildirile. Ya da, meselâ, peyğamber olmağan bazı kimselerge Allahtan bir şey bildirilmesi olması mümkün. Ya da, meselâ, insanlarnıñ, er bir insannıñ, şu cümleden bizlerniñ ğayrı-ihtiyariy, yani iç añlamadan yapqanımız areketler ola. Yani biz irademizni qullanmaymız. Meselâ, insanlarda uslovnıy refleks degen bir şey bar. Eger sıcaq bir şeyge toqunsa, aman qolunı böyle uzata. Nasıl böyle yapa? Ne içün qolunı böyle ala? Çünki insannıñ içinde böyle bir instinkt bar. Ve bu Allahnıñ ilhamınen, Allahnıñ vahiyinen bunı yapa. Bu söz manasında biz onı qullanamız. Amma din olaraq vahiy degenimizde peyğamberlerge kelgen Allahnıñ malümatı, bilgisi, haberi, sözü manasındadır. Ve sadece peyğamberlerge kele, başqa insanlarğa, başqa kimselerge kelmey. İşte vahiy degenimiz şey nedir din noqtai nazarından? Allah Taalânıñ tilegen, istegen şeylerini peyğamberlerge bildirmesi demektir vahiy. Peyğamberlerge bildirmesi. Biz vahiyniñ nasıl olıp keçkenini añlap olamaymız. Bunı sadece peyğamberler bile, nasıl ola o. Yani bilmegenimiz yol ve şekilinen gizli ve suratlı, pek tez olğan bir haberleşme yoludır bu vahiy. Allahtan peyğamberlerge bir haberler, bir şeyler kele, tez ola, nasıl olğanını biz añlap olamaymız. Bunı sadece peyğamberler bile. Ve nasıl olğanını peyğamberler sadece añlağanı içün bunı er bir insan qavrayamaz, añlap olamaz nasıl ola, çünki bu bir ilâhiy sır, Allahnıñ bir sırıdır, gizlegen bir şeyidir ve peyğamberniñ vahiyni alması içün Allahu Teala peyğamberlerni balalıqtan endi azırlay buna. Bütün peyğamberlerni Allahu Teala özü terbiye ete, öyle terbiye ete ki, peyğamberler günah yapmaqda asıl da istemezler, günahsızlar. Ve Allahu Teala ep olarnı doğrulay, ep vahiy almağa olarnı azırlay. Atta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ yaşayışından biz bunı bilemiz. Rivayetler bar ki, Peyğamberimizniñ yanına melekler kelgeni, Peyğamberimizniñ yüregini çıqarğanları ve aq bir şey içinde yuvıp kene qoyğanları aqqında, meselâ, rivayetler bar. Ve bular episi neni köstere? Peyğamberimiz günahsız, temiz niyetli olğanına, bir de Peyğamberimiz bütün peyğamberler kibi vahiyge, Allahnıñ sözüni almaq içün azırlanğanına, çünki Allahtan vahiy almaq, bu ağır bir şeydir ve er bir insannıñ yapa bilecegi bir şey degildir. Vahiyniñ maqsadı, Allahnıñ iradesini, Allahnıñ buyruqlarını, emirlerini, yasaqlarını, haberlerini insanlarğa yetkizmektir. Yani bu ilham degildir. İlham degenimiz söz, yani bizge bir şeyler kenardan başqa yerden kele, Allahtan da kele meselâ bir şey, aman aqılımızğa kele, a men taptım dep aytamız, evrika dep aytamız, bu Allahtan kelgen bir ilhamdır elbet. Amma vahiy böyle degil, çünki ilhamda hata olması mümkün, vahiy ise hatalardan qorçalanğan. Peyğamberge kelgen Allahtan bilgiler, vahiy, hata ihtimalı anda yoq, episi doğrudır. Hata olması mümkün degil, çünki peyğamberler insanlarnı doğru yolğa alıp bara. Ve işte peyğamberliknen vahiy bir-birinden ayırılmaz şeylerdir. Peyğamberlerniñ hususiyeti ve er biri vahiy aldı. Ve işte nasıl biz onı köremiz? Meselâ, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge baqsaq, vahiy dep Allahtan kelgen malümatlar qayda? Eñ evelâ bu Quran-ı Kerimdir. Allahnıñ sözü, Quran, Peyğamberimizge vahiy olaraq keldi, Allahtan keldi, yani, ve Quran-ı Kerimniñ em sözü, em manası, em şekili, episi Allah bildirgeni kibi aynıdır. Bunen beraber, Peyğamberge Qurandan ğayrı başqa vahiy kelgen edi ve o vahiylerni Peyğamberimiz Allahnıñ emrini yerine ketirerek öz sözlerinen ayta edi. Peyğamberimiz öz sözlerinen aytqanı içün bu, buna hadis deyler, Quran demeyler endi. Yani Peyğamberimizniñ aytqan ya da yapqan işleri Allahnıñ emrinen. Amma bu bir kerçek ki, Peyğamberimiz de bir insan edi. Çoq şeylerni Allahnıñ emiri olğanı içün yapa edi, amma bazı şeylerni öz aqılına ve iradesine köre de yapa edi. Ona köre Peyğamberimizniñ bütün hadisleri vahiynen, yani Peyğamberimizniñ bütün yapqanları, aytqan sözleri vahiynen yapqan sözleri degil. Bazı yapqanları, aytqanları özüniñ bilgeninen, tecribeninen, aqılınen yapqandır. Ona köre hadislerniñ bir qısımı Allahtan bir vahiy olaraq, Allahnıñ emrinen, Quran-ı Kerim ise episi Allahtan vahiy olaraq, Allahtan kelgen malümat, malümattır. Şimdi, sayğılı cemaat-ı müslimin, alimlerimiz dey ki, Quran-ı Kerimge esaslanaraq, vahiyniñ çeşitleri ve vahiyniñ şekilleri bar. Vahiyniñ çeşitleri aqqında Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz özü buyura bizge, Vahiy degen şey ğayıp olğan bir şeydir. Biz onı añlamaymız. Peyğamberler bile, Allah bile. Olar bizge bildirgeni içün biz bilemiz öyle şey olğanını. Amma özümiz onı körmedik, bilmeymiz. Ve Allahu Teala özü bildire. Allah nasıl peyğamberge malümatlarnı, emirlerni, buyruqlarnı yollay? Şura suresiniñ 51-nci ayet-i kerimesinde Allahu Teala vahiy aqqında böyle buyura, Estaizu billah, Ve ma kana li beşerin en yukellimehullahu illa vahyan ev min verai hicabin ev yursile rasulan feyuhiye bi iznihi ma yeşa innehu aliyyun hakim. Bir insan Allahnı, Allahnen laf etkende, Allahnıñ sözüni alğanda, bu ancaq üç şekilde ola, dey Allahu Teala. Üç şekilde olması mümkün. Birincisi, doğrudan insannıñ yüregine vahiy kele. Yani insannıñ degeni, peyğamberniñ yüregine vahiy kele. Ekincisi, min varai hicabin. Yani perde arqasından, yani bir şey körünmegen alda bir ses kele. Peyğamber bir ses eşite. Ev yursile rasulan ya da bir elçi yollay, dey Allahu Teala. Elçi degenimizde, yani melek. Nasıl melek peyğamberlerge vahiy ketirdi, biz onı bilemiz. Bu Cebrail aleyhisselam bütün peyğamberlerge vahiy ketirgen edi. Ya da Allahu Teala dey, üçünci yolu, melek yollay, bir elçi melek Cebrail aleyhisselamnı yollay. Feyuhiye biiznihi ma yeşâ, ve Allah istegeni şeylerni peyğamberge vahiy olaraq bildire. İnnehu aliyyun hakim, iç şübesiz Allah er şeyni bile ve ikmet saibi, er şeyni boş-boşuna degil de ikmetnen yapa. İşte, üç tane şekil bar demek. Doğrudan peyğamberniñ yüregine kele. Yani peyğamber birden duya ki, içinde bilgi peyda olandı. Ekincisi, perde arqasından qonuşuv, yani bir şey ortalıqta olmadan ses eşite. Üçüncisi ise, Cebrail aleyhisselam melek ketire ve vahiyniñ çoqusı melek arqalı kelgen, yani melek ketirdi, Cebrail aleyhisselam ketirdi vahiyniñ çoqusını. Doğrudan yüregine kelgen vahiy olaraq, bunıñ içine em de sadıq rüyalarnı da köstermek mümkün, alimler bunı mında qoşıp keleler, çünki peyğamberler daa peyğamberlikten evel Sadıq rüya, sadıq tüşler köreler, yani kerçekleşken tüşlerni köreler. Bir şey köreler de, bir qaç vaqıt keçkenden soñ aynı olğanını köreler, aynı ola. Yani Allahu Teala nasıl köstergen olsa yuqusında, aynı şeylerni köreler. Yani böyle peyğamberlerde olıp turğan bir mesele. Perde artından qonuşuv misali, eñ güzel misali Quran-ı Kerimde kösterilgen, nasıl ki, Musa aleyhisselâm Allahu Teala onen doğrudan laf etti. Ya da meselâ Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemnen de Mirac mücizesi sırasında Allahu Teala doğrudan laf etti. Yani laf etti degenimizde em Musa aleyhisselâm, em Peyğamberimiz ses eşittiler. Ses olarnen laf etti ve bu bilgiler Peyğamberniñ yüregine yerleştirdi. Biz bilemiz, peyğamberlerge vahiy kelgende yüreginde naqış etile edi. Yani içinde öyle qaviy yerleştire edi ki, Allahu Teala, peyğamber iç bir vaqıt bunı unutmay edi endi. Quran-ı Kerim ayetlerini, Allahnıñ emirlerini ve buyruqlarını. Meleknen vahiyniñ çoqusı kelip turğan dep ayttıq biz. Bu da melekniñ kelip, körünmeden peyğamberniñ yüregine üflemesi şeklinde ola. Qalbine yerleştirmesi şeklinde ola. Meselâ, Quran-ı Kerimde bunıñ aqqında Şuara suresinde buyurıla, Yüce Rabbimiz böyle ayta, Estaizu billâh, Nazala bihi'r-ruhul emin, Quran-ı Kerimni emin, işançlı bir ruh, yani Cebrail aleyhisselâmnıñ adı bu, Cebrail aleyhisselâm indirdi, alâ qalbike, seniñ yüregine, ey Muhammed, Quran-ı Kerimni endirdi. Litekuna minel munzirin, insanlarnı tenbiyelemek içün, insanlarnı, olarnı bir ceza beklegenini ya da müjde beklegenini añlatmaq içün. Bilisanin arabiyyin mubin, ter-temiz, açıq-aydın, añlayışlı arap tilinde, dep buyurıla. Bundan ğayrı, Cebrail aleyhisselâm böyle körünmeden Peyğamberniñ yüregine üflemesi şeklinde, bundan da ğayrı, kimerde insan şeklinde kele edi Cebrail aleyhisselâm. Ve biz bunı Cebrail hadisinden, başqa bazı hadislerden köremiz. Bir insan qılığına kire melek, kele, bir şeyler añlata, Peyğamberimiz dedi, dey ki, bu melek kelgen edi, meselâ. Böyle de vahiy kelip turğan edi ve bu Peyğamberimiz içün eñ qolay vahiy çeşiti edi, Allahtan bilgi kelmesiniñ eñ qolay çeşiti. Bazı vaqıtlarda ise Cebrail aleyhisselâm körünmey edi, amma Peyğamberimiz böyle sanki tutulıp qala edi. Çünki ağır kele edi, eñ ağır vahiy şekli edi bu. Peyğamberimiz çañ ya da zil sesi işite edi, titrey edi, terley edi, beñzi, yüzü sarara edi. Ağır kele edi çünki Peyğamberimizge. Ve böylece Peyğamberimizge bildirile edi bazı ayetler, bazı vahiy. Ve bu Peyğamberimizge eñ ağır kele edi ve böylece qorqutqan, saqındırğan, Tenbiyelegen ayetler kelgen edi. Yani Allahtan qorquñız, ceennem bar manasında ya da kâfirlerniñ alı yaramay olacaq degen manada ayetler böyle kele edi. Bazı, aytqanımız kibi, bazı vahiyler em de melek arqalı Peyğamberimizniñ yuqusında kele edi. Peyğamberimiz yuquda, yuquda olğanda Cebrail aleyhisselâm kelip oña bildire edi ve Soñki şekil, eñ böyle nadir rast kelgen bu Cebrail aleyhisselâmnıñ melek şeklinde kelip, melek şeklinde körünip, Peyğamberimizge vahiy ketirmesi, Allahtan bilgi, haber ketirmesidir. Ve bu sadece eki kere oldı. Birinci, ilk vahiy kelgende, Peyğamberimizge birinci kere Quran ayetleri kelgende ve o peyğamber olğanını müjdelegende, aytqanda Cebrail aleyhisselâm, peyğamber dey ki, biz bilemiz Alâq suresiniñ birinci ayetleri, İqra, oqu sözünen başlağan ayetler. Peyğamberimiz dey ki, Cebrail aleyhisselâmnı kördim, o kökniñ yarasını, yarısını qapata edi ve 600 qanatı bar edi, dey peyğamberimiz. Yani öz Sıfatınen kördi. Nasıl körip olsa bir insan, öyle kördi. Ekinci keresi ise Mirac mücizesi olıp keçkende, demek ki, kene de körgen edi ekinci kere. Ve bu Quran-ı Kerimde bildirile. Yani biz buna mıtlaq inanmaq kerekmiz. Necm suresiniñ on üç, on dörtünci ayetlerinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Ve laqad raahu nazleten uhra, Ve onı peyğamber, yani Muhammed peyğamber daa bir kere kördi. Cebrail aleyhisselamnı daa bir kere kördi. İnde sidratil muntaha, Sidre-i Muntaha yanında, yani er bir şeyniñ temeli bitken, er bir işniñ temeli bitken, neticesi bitken bir büyük bir terek yanında, yani sidre degen bir terek yanında, demek ki, bu mücizeviy bir Allahnıñ yaratığıdır, elbet. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, Vahiy er bir peyğamberge kelgen ve onıñ keliş şekillerini biz ayttıq. Sadece peyğamberlerge kele edi, başqa insanlarğa vahiy sadece luğaviy manada keldi. Yani Allahu Teala bizge de bir şeyler bildire, başqa insanlar da bildirmesi mümkün, ayvanlarğa bir şeyler telqin etmesi, bildirmesi mümkün, amma bu peyğamberlere kelgen vahiy degildir. Yani farqlılıqları bar. Bunen beraber, sayğılı cemaat, daa bir mevzunağa, mevzuğa toqunayıp keçeyik, toqunıp keçeyik. Peyğamberler episi birer insandır. Quran-ı Kerimde çoq yerde, ayetlerde bildirile bizlerge peyğamberlerniñ birer insan olğanı aqqında. İnsan olaraq peyğamberler aşay, içe, yuqlay, yüre, bazarlarğa bara, dep buyurıla Quran-ı Kerimde, evleneler, balalı-çağalı olalar, hastalanalar ve öleler. Peyğamberler de vefat eteler insanlar kibi. Ancaq Peyğamberler adiy insan degil, Allahnıñ saylavlı qullarıdır, insanların arasından saylanğan eñ güzel insanlarıdır. Ve peyğamberler başqa insanlardan farqlı olaraq bir sıra ayrı sıfatlarğa saipler. İnsanlardan olarnı ayırğan bazı hususlar bar. Ve mında İslâm dini peyğamberler noqta-i nazarından orta yerni tuta. Yani bazı dinler peyğamberlerini ilâh derecesine kötergenler, Allah qadar kötergenler. Meselâ, hristianlar dediler ki, İsa Allahnıñ oğlu ve Allahnıñ özüdir dediler. Üç tane Allahnıñ böyle tezahürü bar, körünişi bar ve olardan birisi İsa dediler. Amma musulmanlar buna elbette ki barmazlar, çünki insandır er bir peyğamber dep aytamız biz. Diger taraftan, meselâ, yaudiler ve başqa dinler peyğamberlerni adiy insanlar olaraq köreler. Deyler ki, olar da günah yapalar, olar da yaramay şeyler yapalar ve saire. Biz ise musulmanlar deymiz ki, peyğamberler asıl da günah yapmazlar ve olarnıñ, peyğamberlerniñ, başqa insanlardan ayırğan hususları bar, sıfatları bar, ayırğan belli bir çizgileri bar, tabiatları bar. Ve ne içün olarda böyle şeyler bar? Çünki Allahu Teala peyğamberlerni eñ yahşı insanlar olaraq yarattı, birinciden. Ekinciden, daa evel aytqanımız kibi, Allahu Teala özü peyğamberlerni balalıqtan terbiye ete, temizley ve peyğamberlik maqamına yetiştirip ketire. Buna köre, ayetlerge esaslanıp, bizim alimlerimiz deyler ki, er bir peyğamberde beş sıfat olması zarur. Yani er bir peyğamberde böyle sıfat bar, er bir peyğamberlerde böyle tabiatlar bar ve olarnıñ zıtı olması mümkün degil. Ve bu sıfatlar, biz böyle sayıp bir baqayıq, birincisi bu sıdq. Er bir peyğamberde sıdq sıfatı bar, bu da doğru sözlü, doğru areketli ve dürüst demektir. Yani iç bir peyğamber asıl da yalan aytmadı ve aytmaz. Ekincisi bu emanettir. Emanet degeni, bir kimse peyğamberge bir şey bergen olsa, peyğamber oña hıyanetlik yapmadan, bozmadan, olğanı kibi qaytarır onı. Ve bizim peyğamberimizde de bu bar, yani peyğamberler episi işançlı insanlar, olarğa mümkün er şeyni işanmağa. Üçünci sıfat, ismet sıfatı, bu da günah işlememek ve günahsız olmaq demek. Peyğamberler birer insandır, günah yapmaları mümkün, amma Allahu Teala olarnı terbiye etip temizlegeni içün, peyğamberler günah yapmağa asıl da istemez. Bilip turıp, yaramay bir iş yapmazlar. Günah ise, bilip turıp, yaramay bir iş, bir hata yapmaq. Bilmeden yapmaq, bu günah olmaz. Peyğamberler ise, demek ki, günahsız, bilip turıp, iç bir vaqıt günah yapmazlar. Dörtüncisi, fetanet degen bir sıfat. O demek ki, peyğamberler insanlarnıñ eñ aqıllı, eñ zekiy soyları, Ve basiretli insanlar, basiret degenimiz sezgir, olıp keçkenlerini soñ derece qadar añlağan insanlar demektir. Ve oña köre de peyğamberler bu sıfatı sayesinde peyğamberler insanlarnı dinge celp ete ediler ve oña köre de beşinci olarnıñ sıfatı bu tebliğdir. Tebliğ ise Allahnıñ doğru yoluna çağırmaq demek, davet etmek demektir ve peyğamberlerniñ episi bir şey qoşmadan, bir şey eksik etmeden, olğanı kibi Allah ne bildirgen olsa, onlarnıñ episini insanlarğa yetkizeler. İşte, ayetler arqalı, ayetlerde buyurılğanına köre biz bularnıñ episine bir musulman olaraq inanmaq kerekmiz. Yüce Rabbimiz er birimizge. iman etken, imannen soñ nefesini bergen qullardan olmağa nasip eylesin. Yüce Rabbimiz işlerimizni doğrulasın. Amin.